Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa teie pō i roto i teie nei veʻa nā tātou, teie mai te mau upoʻo parau tei tāpeʻahia mai. Teie mahana te ʻōroʻa pāta faʻahanahanahia ai e te rahiraʻa o te mau faʻaroʻo i Teahupoʻo, piri te 200 feiā faʻaroʻo nō roto mai te ʻĒtārētia ʻĀmuiraʻa nō te Atua Penetetote ʻo tei tairuru i teie nei pae poʻipoʻi nō te haʻamanaʻo i te tiʻafaʻahuraʻa o Ietu. I roto i tā tātou ʻapi tūʻaro, 15 feiā hoe vaʻa nō te mau aroā fifi nō Pōrīnetia, teie e faʻaineine ra ia rātou nō te hoeraʻa ātea vaʻa Freedom No Ice. Ananahi i te tuiraʻa pō teie hoeraʻa faʻarevahia ai mai te motu nō ʻArue, hoeraʻa faʻanahohia teie André Vohi, ʻoia atoʻa tā tātou manihini nō teie nei pō. Roto i teie nei veʻa, faʻahiti atoʻa mai tātou te parau nō teie nei tataʻuraʻa CrossFit Polynesian Baton Games, te parau atoʻa nō te motoraʻa e te tuʻeraʻa pōpō, te pūʻohuraʻa o te mau tūʻaro i tupu i teie hopeʻa hepetoma i Tahiti nei. Nā te oraraʻa faʻaroʻo e ʻiriti i tā tātou nei veʻa i teie nei pō, i te mea tāpati teie nō te ʻōroʻa nō te pāta, rave rahi mau faʻaroʻo tei faʻahanahana i teie nei ʻōroʻa. I teie pae poʻipoʻi nei ʻua ruru te ʻĒtārētia ʻĀmuiraʻa nā te Atua Penetetote i Teahupoʻo nō te faʻahaʻamanaʻo o te tiʻafaʻahuraʻa o Ietu. Piri te 200 rahiraʻa o rātou nō Tahiti e nō Raro Mataʻi mai ʻo tei ʻāmui, e aha te vairaʻa o te ʻōroʻa pāta i roto i te oraraʻa o te mau Teretitiano i teie nei tau, teie mai te tahi pāhonoraʻa. Manava iā ʻoe te Metua. Tāpati moʻa teie mahana nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa o te pāta i roto i te rahiraʻa o te mau faʻaroʻo. I Teahupoʻo te ʻĒtārētia ʻĀmuiraʻa nō te Atua Penetetote te raveraʻa i te faʻahaʻamanaʻoraʻa. Te pāta, ʻo te hōʻē ʻōroʻa rahi roa te reira, te upoʻotiʻaraʻa, ʻoia hoʻi Ietu Metia i te pohe. ʻAita faʻahou te pohe e vai nei i roto i te taʻata atoʻa, i roto i te Metia iā Ietu. ʻO tei faʻaora iā Ietu mai te pohe mai, ʻoia atoʻa te taʻata Teretitiano tei fāriʻi iā Ietu, e ora atoʻa na i roto i terā tiʻafaʻahuraʻa, ʻia au te Vārua e ʻohipa ra i roto ia tātou. E nā roto i te piʻiraʻa a te hui faʻaroʻo, tō Tahiti e tō Raro Mataʻi tei ruru i raro aʻe i teie nei fare ʻie nō te pure e te hīmene. E te mau pupu e au e haʻamāuruuru maitaʻihia, ʻoia hoʻi te mau ʻāmuiraʻa mataʻeinaʻa, pāpara, tautira, e te veatuʻa, e tae noa atu i te ʻāmuiraʻa nō Tahaʻa mai, te uʻi ʻāpī ʻo tei tae mai, e faʻatupu ra i te ʻōroʻa hanahana. Nā Tahaʻa mai, tō mātou haʻamaitaʻi nō terā rururaʻa pāta. Haʻamāuruuru iā Eric Barbert. Nāna e tītau mai iā mātou. ʻOati rahi roa terā tō mātou fārereiraʻa nō te ʻōroʻa pāta. Terā ia nō haʻamori i te Atua, nō tōna tiʻa mai iā Ietu. Te reira paʻi te tumu e mātou haere mai nō te pāta. Nō Papeari mai tāua teie mahana. E mea faufaʻa roa, nō te haereraʻa mai i teie nei ʻōroʻa pāta. Mea faufaʻa roa nōʻu, nō te mea e taime teie nōʻu, nō te haʻamāuruururaʻa, ʻārueraʻa i te Atua nō tōna here faito ʻore. E te vāhi ʻoaʻoa, rahi te mau taureʻareʻa i pārahi atu i roto i te ʻāmuiraʻa, e i roto i te pupu hīmene nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa o te pāta. E mai te mea te ʻōroʻa pāta taime atoʻa e ʻāmui ai te mau ʻutuāfare nō te ʻamu i te huero tōtōrā. I Papeʻete manaʻo atoʻa hōʻē fare hāmaniraʻa tōtōrā, e hāmani rau huru tōtōrā e au nō te tino taʻata, Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Sam Teinaore tō mātou i tonohia atu nō te tāmata roa mai, ʻa hiʻo mai. Ça, c'est le gruet. C'est la fève, voilà. ʻĀvaʻe Fepuare ʻo Hina i te tāviriraʻa i te māʻa kākāʻō, ʻia riro mai ei tōtōrā. Te mea ʻuoʻuo, te ʻereʻere, te tārona, rau huru ʻū, e hōhoʻa tāna i hāmani. ʻIa ʻanaʻanatae te tamariʻi e te taʻata paʻari, ʻia ʻamu. Par exemple, pour les enfants, Nā te mau tamariʻi, e rave mātou te tōtōrā ʻuoʻuo, ʻaore rā te tōtōrā ʻānoʻihia i te ū. Hāmani atoʻa vau i te tahi mau hōhoʻa e au rahihia nei e te mau tamariʻi. Voilà, les rendre un peu réalistes et attractifs aux yeux des enfants. ʻĀreʻa nō te mau taʻata paʻari, te tōtōrā iho ā ia tāʻu e faʻaʻohipa tereiterei atu ai iāna, ʻia tano te mata e te ʻāminamina o te taʻata i niʻa iho. Te huero nō te tiʻafaʻahouraʻa, te māʻa tōtōrā nō te ʻōroʻa, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, piti taipe nō te faʻahōhoʻa te mahana Pākate. ʻEiaha atoʻa rā te parau o te ea ʻia moʻehia, ʻia maitaʻi noa te tino o tāna mau hoani. Te rahiraʻa e mau taureʻareʻa hoʻi, ʻua manaʻo ʻo Teraʻinui e faʻaiti te tiota i roto i tāna mau māʻa tōtōrā. Mea au nā te feiā ʻāpī e te taʻata Tahiti i te māʻa tiota. Tā mātou fā, te hoʻoraʻa te tahi māʻa tōtōrā faito teitei, mā te faʻaiti te tiota i roto, e tei niʻa atu te ʻāminamina. Noa atu tōna monamona, ʻaita iho ā e ravaʻi maitaʻi ra te faʻaʻapuraʻa o te māʻa kākāʻō i te fenua nei, rave rahi ā mau fare hāmaniraʻa tōtōrā tē poroʻi nei te māʻa i te fenua Vanuatu mai, tē poroʻi i teie mahana, ʻia ʻimihia te mau rāveʻa nō te faʻahotu te ʻimiraʻa faufaʻa i ō tātou nei. Vaiiho roa tātou te tōtōrā nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, mai te faʻahitihia atu na i roto i te mau upoʻo parau, ananahi i te tuiraʻa-pō, e faʻaruʻe mai te pupu hoe vaʻa Freedom nō Ice i te motu nō Arue, haere i Porapora, e hoʻi mai, hoeraʻa faʻanahohia mai teie e André Vohi, hau aʻe rā tātou ʻa faʻaʻite mai iāna, hiʻo mai tātou te faʻaineineraʻa o teie nei pupu ʻāpī, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e André Vohi rāua ʻo Ingrid Vohi. Tōmua ia ʻoutou nā 15 taureʻareʻa e tā rātou mau tauturu, te ʻamo i te roʻo o te uʻi ʻāpī nō te mau aroā fifi nō te fenua nei, i roto i te piti o te tere vaʻa Freedom turuhia e te hau fenua. Mau taureʻareʻa nō Arue, Mahina, Pīraʻe, Paraitapa, Papeʻete, Mateia e Vaʻa. Après, ça dépend de ton entourage, hein. Tu t'entoures de mauvaises personnes. I roto i te mau aroā, ʻa muimui anaʻe ʻoe e te tahi tē rave i te ʻohipa ʻino, e ʻino iho ā ʻoe. Mea rahi tōʻu mau hoa tei mure roa. Nōʻu nei, auaʻe te tūʻaro. C'est le sport. Noa atu te ātea o te vāhi faʻaearaʻa o terā e terā taureʻareʻa, ʻua tupu maitaʻi te mau faʻaineineraʻa tāpūpū. Mea ʻere faito, mea paʻari maitaʻi, mea paʻari maitaʻi, mea pūai tō te mau rare. ʻEiaha e feruri faʻahou, nā te tūʻaro e faʻaʻite ʻo vai mau ʻoutou. Nā roto i teie hoeraʻa taui e 400 kilometera te ātea, Tahiti Huahine Tahiti, e tāmau ā teie faʻanahoraʻa vaʻa Freedom i te faʻaū i te ʻavaʻava taʻero Ice, ʻua hoʻi faʻahou mai ʻo Haunui e te tahi o tōna mau hoa. Est-ce que ça t'aide dans ta lutte ? Oui, oui, carrément. Auaʻe teie faʻanahoraʻa ʻua pūai roa tōʻu feruriraʻa, mai te peu e tupu noa teie mau tere, e tāpapa mai au. Te ʻohipa ʻāpī e tāpeʻa mai i roto i teie tere o teie matahiti, nā mua roa ʻo te ōraʻa mai te tahi taureʻareʻa huma ʻo Tutavake Rangivaru i roto i teie tere, e tae noa atu te tahi pupu vahine tei hinaʻaro e faʻaʻite i tō rātou manaʻo turu i teie faʻanahoraʻa. Moi, je trouve que c'est bien parce qu'en ce moment, il y en a trop. ʻUa tae mai au nā mua roa nō te turu i teie ʻōpuaraʻa nō te tauturu i te mau taureʻareʻa nō te mau aroā. E nō te mea atoʻa hoʻi, e ʻohipa ʻāpī teie. Ananahi, i te maororaʻa pō, e reva mātou, tiʻaturi nei teie pupu taureʻareʻa nō te mau aroā e tā rātou mau tauturu ē, tō muri ʻo Pōrīnetia taʻatoʻa i teie faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau. E nō te tuatāpaparaʻa mai i teie nei tumu parau, faʻariro mai tātou i tā tātou nei manihini ʻo hoʻi ia André Vohi. André, ʻia ora na maitaʻi tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō. ʻIa ora na, haere roa, māuruuru te fārereiraʻa mai. Nā André, e ʻere teie te taime mātāmua faʻatupuhia i teie nei hoeraʻa, e ʻere atoʻa ia ʻo ʻoe teie e faʻatupu nei i teie nei hoeraʻa, mea nāhea teie nei faʻanahoraʻa i hoeraʻa vaʻa Freedom nō Ice i ō mai i roto iā ʻoe? Terā hoʻi ia mau fifi tā tāua i ʻite noa nei, i roto i te mau aroā, te parau nō te ʻavaʻava taʻero, te parau nō te motoraʻa, te fifi, te mau fifi hoʻi i ʻitehia nei i roto i te mau aroā. 10 matahiti paha māua Mario Kawen, hōʻē taʻata tē tauturu mai teie nei iāʻu mai te haʻamataraʻa, rohi noa raʻa i roto i te mau aroā, nō te tauturu i terā mau taureʻareʻa. Fā mai nei terā manaʻo e hoe ātea, nō te mea terā mau taʻata, i roto i terā mau taureʻareʻa nō roto mai te mau aroā, e terā rātou ineine maitaʻi nō te Hawaiki nui. ʻUa feruri ia māua Mario, Ingrid, e ʻo Michel mā, tā mātou pupu, nō te rave i te hōʻē faʻanahoraʻa hoeraʻa taui. Terā ia, vaʻa Freedom i matara mai. I tō ʻoe hiʻoraʻa, André, mea nāhea te hoeraʻa vaʻa e nehenehe nei e taui te hōʻē feiā ʻāpī, tei topa atu i tō teie nei faʻanahoraʻa? Mea ʻōhie roa nō te pāhono iā ʻoe. I teie mahana, tē ʻite nei tātou hānere tūʻaro. Hōʻē noa uiraʻa tāʻu e ui atu iā ʻoe, tei hea roa te tūʻaro māʻohi? E aha te tūʻaro māʻohi tō niʻa aʻe i te mau tūʻaro māʻohi, te hoeraʻa vaʻa? tae roa te hoeraʻa vaʻa nā roto o te ao nei. Tē ferurihia ra te UNESCO ānei, tē ferurihia ra te parau nō te haruʻuraʻa ʻaito Jeux Olympiques. Terā te tūʻaro e nehenehe e puta roa te māfatu tō tātou nūnaʻa, tō roto i te hiroʻa tumu. Tē vai nei te hōʻē tūʻaro i ō tātou nei, e hiroʻa tumu tō roto, te hoeraʻa vaʻa. Nō reira vau i māʻiti ai te hoeraʻa vaʻa, nō reira te hoeraʻa vaʻa e ō maitaʻi ai i roto i te mau aroa. Nō terā taʻamuraʻa e tō tātou peu tumu, tō tātou hiroʻa tumu. I teie hoeraʻa nō ananahi, 15 feiā ʻāpī nō roto mai i te mau aroa fifi, mai ʻArue haere atu i te pae nō Mataia, mea nāhea tō ʻoe tītiʻaraʻa mai ia rātou? Nā rātou hoʻi i tāpuri mai. Mai i teie mahana, ʻua roʻo roa teie faʻanahoraʻa tā māua Mario Cowan, Ingrid Vohi, ʻo Michel, i roto i te mau aroa, ʻua ʻite rātou, tē vai nei hoʻi hōʻē faʻanahoraʻa te matahiti hōʻē, haere roa te matahiti haere mai nei. Tāniuniu te mau tāʻatiraʻa, ʻaore rā te mau parau metua, ʻaore rā nā Charles Renvoyer, nō roto paʻi terā tāʻatiraʻa nō AES, i tāniuniu mai ai, tē vai ra hōʻē taureʻareʻa, ʻanaʻanatae ʻōna e haere mai iā ʻoe, e tupu ia te mau faʻaineineraʻa, te mau fārereiraʻa mātāmua, e tāpae roa atu ai te mahana faʻarevaraʻa. I terā rā, toru paha ʻāvaʻe te maoro nō terā faʻanahoraʻa. Te vāhi ʻāpī i roto i te faʻanahoraʻa, tē vai atoʻa ra hōʻē huma, e te tahi atoʻa parau mau tamahine? ʻOia mau. Terā tamariʻi huma ʻo Tutavake Rangivaru, ʻua hōʻē ana ʻōna iā mātou, terā tere mātāmua Tahiti Huahine, nā niʻa iho tā mātou tauʻati. E ʻua tāniuniu vau iāna i te mea hoʻi ē, 400 kilometera paʻi teie nei. E haʻamata riʻi te tahi mau taureʻareʻa i parau mai, ʻia, mea ātea roa, ʻaita e haere, e fifi, 400 kilometera, e hoa rā, nō te haere noa Huahine, 200 kilometera. Tā mātou e rave, haere Huahine, ʻaita e tāpeʻaraʻa nā niʻa iho te fenua, hoʻi mai, 200 kilometera. Faʻaroʻo rā vau terā mau paraparau a terā mau parau taureʻareʻa, tāniuniu atu ra vau iā Rangivaru, iā Tutavake, terā noa taime. Ei, Vohi, haere mai ʻo tauturu iā ʻoe. Haere atu ra feruriraʻa i mua, nā Ingrid i parau mai, ei, mai te peu e hotahota riʻi terā mau parau taureʻareʻa, tāniuniu atu mau parau vahine. Noaʻa mai nei hōʻē pupu tamahine taureʻareʻa nō te tauturu i teie faʻanahoraʻa, terā tā mātou e rave ananahi, 12 i te pō. Tē nā ʻō ra ʻoe e 400 kilometera, mea huru ātea atoʻa teie, mea nāhea, mea nāhea ʻoe te faʻaineineraʻa i te mau ʻāpī, mea faʻahorohoro ānei pauroa te avatea, faʻatano ānei te māʻa? Mea hōʻē pauroa mahana. Tē vai ra hoʻi tā rātou mau, mai te peu faʻaea rātou Mataia, nā Billy Tupea hoʻi e haʻapaʻo iā rātou. Haere mai Mataia, te tahi mau taime, fārerei hoʻi mātou ʻArue, tē vai nei hoʻi tō Faʻaʻa, nā Thérèse Samuela e haʻapaʻo iā rātou, e tē vai nei tō ʻArue. Te mahana māʻa, tāmata mātou i te fārerei, fifiri, faʻaʻite vau iā ʻoe te parau mau, fifiri mātou nō terā tau māʻitiraʻa, te pauroa parau taureʻareʻa tei roto i te mau parau tāʻatiraʻa, tei mātou fārerei rahi roa, toru noa paha taime i roto terā e toru ʻāvaʻe, terā rā, i tō mātou fārereiraʻa terā mahana māʻa hopeʻa, ʻua ineine mau feiā ra, ʻua ineine, mea huru reʻareʻa. Ananahi pō te faʻarevaraʻa, ʻua ineine pauroa te pupu. ʻUa ineine pauroa te pupu, pōroʻi te nūnaʻa nō Pōrīnetia e mātaʻitaʻi mai ra, 400 kilometera teie, e piti pō hoeraʻa, te fifi ʻere te ao, ʻua ʻite mātou pauroa i te hoe, i te mata ana e te miti, e te fifi te pō ra, mea huru teie. Ani nei mātou, tā mātou pupu e ʻia pure nō mātou e ʻia turu maitaʻi i te faʻanahoraʻa, nō te maitaʻi o te mau, tā tātou mau parau tamariʻi nō ananahi. Māuruuru maitaʻi André i te fāriʻiraʻa mai tō mātou nei tītauraʻa i te pāhonoraʻa atoʻa mai tō mātou mau uiraʻa, e pōroʻiraʻa e faʻaitoito maitaʻi ia nō teie nei tere nō ananahi. Merci. Māuruuru rahi roa. Hiʻo mai tātou i teie nei taime te mau tūʻaro i tupu i te hopeʻa hepetoma nei i Tahiti, mai te tataʻuraʻa CrossFit i Vairaʻi, te fārereiraʻa moto atoʻa i Papenoʻo, faʻahope mai ai tātou i te tītiʻaraʻa māʻona i roto i te tuʻeraʻa pōpō, tei tupu i Pīraʻe, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniu Musan, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Oriano Tefau rāua ʻo Hoanui Atuahiva. Haʻamata mai, nā roto i te tataʻuraʻa Polynesian Battle Games i Vairaʻi, toru mahana te maoro i niʻa i te fenua e i roto i te moana. I te mahana mātāmua, ʻua ʻitehia te tāpeʻa maoro o tā tātou mau māʻona, te piti o te mahana, faʻaōhia mai te mau tūʻaro māʻohi, te mea i ʻoaʻoahia i te taʻatoʻaraʻa. I te mahana hopeʻa, noa atu te mau pēpē e te māuiui i niʻa i te tino, ʻua ʻitehia te mata ʻoaʻoa i mua i te faʻanahoraʻa o te tataʻuraʻa CrossFit, piri i te 300 rātou te matahiti. I te fare tūʻaro nō Pitohiti te ʻāruʻi motoraʻa a te tāʻatiraʻa ʻĀkau Boxing Club i te tupuraʻa i napō nei. I raro aʻe i te faʻatereraʻa a te tāʻatiraʻa Polynesian Boxing Association Tahiti. 30 tiʻahapa taʻata moto tei paʻi ʻuma i niʻa i te tahua, rave rahi, nā Huahine, Popora, Raʻivavae, ʻaore rā Tupuaʻi, i te tāpaparaʻa mai nō te tāmata. Mea faufaʻa roa nō te mau ʻaito nō Tuhaʻa Pae, nō te mea ʻaita e rahi te pupu moto e vai i terā pae tō mātou. Nō te mea, hinaʻaro ʻoe e tītau ʻia maitaʻi te mau māʻona, tītauhia e pou mai Tahiti nei, faʻaūru te mau ʻaito nō Tahiti. E moto ā te mau māʻona i te hopeʻa ʻāvaʻe i Papeʻete, vetahi te tere roa atu i Taratoni, faʻaineineraʻa atoʻa nō rātou nō te fārereiraʻa rahi i te ʻāvaʻe mē i te mau māʻona nō Auteraria e Aotearoa. I Pīraʻe te toruraʻa o te taʻurua a te feiā ʻāpī tei ʻāmui i te mau taureʻareʻa tuʻe pōpō nō nā taʻamotu e pae, e noa atu te ātea ʻua tae mai te rahiraʻa, e taʻa ʻē noa atu te parau o te tataʻuraʻa. Taime atoʻa teie nō te tītiʻa i te mau taureʻa tamāroa i te mahine e faito teitei, ʻia tomo i roto i te hōʻē pupu rahi, ʻaore rā hōʻē fare haʻapiʻiraʻa teitei, hiʻopoʻahia tā rātou haʻuti e tā rātou mau nota i te haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻōpani te fārereiraʻa i teie mahana, e ʻua ʻitehia te ʻaravihi i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau taureʻa tuʻe pōpō nō te mau taʻamotu atoʻa. Terā ia ā Homa nā te atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa nā tātou nō teie nei pō i roto mau taime i te veʻa nā roto i te reo farāni, rauti mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi nā Vaitiare Nauta e haʻapaʻo mai teie nei faʻanahoraʻa veʻa nā tātou, pō mahana pae roa tātou fārerei faʻahou ai, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou te fāriʻi mai mātou i ō ʻoutou na, ʻia maitaʻi noa ʻoutou i teie nei ʻāruʻi maitaʻi atoʻa, i teie nei hepetoma ʻāpī, pōroʻiraʻa hopeʻa, maitaʻi tātou i teie nei ʻōroʻa Pāta, ʻia vai noa te hau, te here, e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.